Israelni songreanio, Joshuani somaio, tiansolo uamang, bilsi 40-na uamang bakrako songreaha. Bilsi 40-na uamangni bakrako re·anio, salgini manna, tiansolo uamang Kanan a·songo napaha. Salgioni manna ga·akna gita dontongaha. Dobe krorang bilbajaha. Salgioni je je ong·enggipa, ga·ako on·enggipa miracles ine agangen aiao inmanirang. An·chingna Joshua odhai 5 pod 11, 12. Iako an·ching nigenchim ong·ode, iano an·chingna agana. And they ate of the produce of the land on the day after the Passover. Watchangani salni ja·mano uamang a·songni biteko, a·song jeko on·enga, a·a jeko on·enga, a·ao ga·tapani ja·mano uamang cha·aha. Unleavened bread, wanti grigipa pita, and the parched grain, ran·gipa gom ba mi, on every same day, apsan salo. The manna ceased on the day after they had eaten the produce of the land. Jensalo uamang a·ani biteko cha·aha, salgioni manna ga·akna gita dontongaha. And the children of Israel no longer had manna. Aro Israelni dedrang mannako cha·taina gita man·jaha. But they ate the food of the land of the Canaan that year. Aro ua bilsini salo uamang Kanan a·songo je biterangko, je game ge·ani biterangko man·achim uamang uko cha·na a·bachengaha. Miracles. Aiao inmanirangko Isol an·chingni janggi tangani ong·ata. Miracles happens. Indiba, miracle happens jensalo an·chingna chol aro rama dongja, uno Isol miracles-ko daka. Indiba jensalo an·ching dakna ka·na gita nangenga, Isol an·chingni dakani ka·aniko re·aniko nangnika. Da·alo iano angni agana miksonganide, Joshuani life-niko anga mingsa ba minggni lessons-rangko niatenbana, what we can learn, an·ching maiko skie ra·na gita man·gen, iako niatna gita sikenga. Da·o maia Israelko salika? Maia Israelko re·angna gita on·ja? Israelara maiko dakna gita nanga? After they had covenant with God, Isol baksa songgrikanio. And it is very important, an·chingnaba bilongen nangchongmotgipa ong·a. Amen agana man·genma? Amen. An·chingnaba nangchongmotgipa ong·a. Isol a·bachengao Joshuana instruct ka·a. My presence shall go with you. Angni dongpaani nang· baksa re·anggen. My presence will manifest. Angni rasong ba angni dongpaaniko anga nang·na mesokgen. Jekai Mose baksa gnang, anga nang· baksaba ong·gen. Ian Isolni Joshuana promise ong·a. Aro Joshua, Mose skango, Moseni tangmitingo, Mose agana, "Unless you go with us," na·a ching baksa re·pajaode, an·tangna donge na·a kam ka·pajaenga ong·ode, indide ia biaponi chingko Jordan nalsachina na·a dilangnabeha. Chingko dilangnabejok. Maina na·a gri chinga chena man·jawa, na·a gri amna man·jawa, na·a gri chinga chu·sokgipa ong·jawa. Mose iako uia. Aro ia secret-ko Joshuaba uia. Aro ia secret-ko an·chingba uina gita nanggen. Amen. Without God, Isol gri, an·chingba man·chongmotjawa. Isol gri an·chingba salgi napna man·chongmotjawa. Isol gri an·chingni janggi tanganio, an·ching jegitaba somai changsao tangka paisa dongani gimin gaora dakbo, an·ching gimikan ga·akgen. Bible an·chingna agana, Gitrang number 9 agana, "The nations that forget God," je a·song Isolko guala, "it will go down to hell" ine agana, ua norokon ong·na nanggenna. Je manderang Isolko janggitka, je manderang Isolko guala, the nations that forget God. An·chingna Gitrang number 9 an·chingna aganenga, "The wicked shall be turned into hell." An·chingna Gitrang number 9 an·chingna aganenga, "The wicked shall be turned into hell." Daigugiparang norokona pil·atako man·gen. And all the nations that forget God, pod 17. Aro pilak a·song aro jatrang, jerang Isolko janggitka, Isolko guala, ua a·songrang gimikan norokona ra·nangako man·gen. Indiba an·chingna aganenga, pod 18-o, "For the needy shall not always be forgotten." Je manderang kangal cholgri ong·a, je manderang nangnikani gnang, uamangko anga gualjawa. The expectation of the poor shall not be perished forever. Kangal cholgrini man·na sikani jringrotnade gimataniko man·jawa. Pod 17, "The wicked shall be turned into hell." Denggugipa mande, sako denggu ine agana? Da·o an·chingde, badiaba mande dal·a dosiko dakaode ua mande denggu ine an·ching agana. But in the eyes of God, Isolni mikronode, an·ching Isolko am·e janggi tangjaenga ong·ode, we are all wicked. An·ching gimikan denggugipani kamko ka·enga. Maina an·ching independent ong·enga. An·chingara self-centered ong·enga. an·ching Isolni a·palo an·chingara dakna man·na jotton ka·enga. Wicked, Isolko am·e janggitanganiko, Isolo bebe ra·ani, Isolo dandananiko Isol mande sakantiko nangnikenga. Joshua Isolko gronga. Joshuana Isol mikkang pa·a. Jensalo Joshua Jordan chibimako ga·bataha. Jordan chibimako ga·batani ja·mano Joshua pilak Israelni dedrangko bigil rasotaha. Bigil rasotaha. Aro Israelni dedrangko sanctify ka·aha, rongtalataha. Jedakode ua a·songni marangrang, a·songni moilarang Joshua aro Israelni dedrangon re·bajawa. Amen. An·chingni Isol baksa an·chingba covenant-ko dakna gita nanggen. An·chingni Isol an·chingna maiko nangnika, an·chingba re·mikkangna gita nanggen. Jensalo Isol Joshuana agana, promise ka, aro Joshua skango pagitcham Abrahamna Isolni mikkang pa·gimin gita, Isol Abrahamna maiko agana. Niam re·bana skang Isol Abrahamko ge·eta, pilak me·asarang bigil rasotna nanggen ine agana. Niam re·bana skang Moseni niamna. Indiba da·alode an·ching pilak me·asarangko, Kristo Jisuna re·bagiparangko bigil rasotja. Indiba Paul an·chingna agana, an·chingni ka·tongko bigil rasotaha ine agana. Me·arangni gimikni ka·tongko bigil rasotahana. Uni giminsa an·chingna Gitrang 51-o an·chingna aganenga. Isolni namnikgipa boliara maia? Isolni mikchakgipa, ra·chakna man·gipa boliara maia? What does God accept? Isol maiko accept ka·gen? Isol maiko nangnika? Da·oba Isol an·chingna Gitrang 51 an·chingna agana, the sacrifices of God are a broken spirit. Isolni namnikgipa boli, Isolni mikchakgipa namnikgipa boliara binekgimin ka·tong ong·ana. Aro ian dakgipa binekgimin ka·tongko Isol, Isolo grapegipa, Isolona pakalgipa mande, Isolna binekgipa mande. Je mande agangen, Gitel angni business-o anga chu·sokjaha. Anga nang·ko skang donjaha. Gitel angni nokdang chu·sokjaha. Anga nang·ko skang donjaha. Gitel angni nokdang be·aha. Gitel angni business be·aha. Gitel anga nang·ko skang donjani gimin angni life chu·sokjaha. Aro jensalo na·a grapgen, na·a binekgen, Isolona re·bagen, ian dakgipa boliko Isol jegalsojawana. Amen. The sacrifices of God are a broken spirit, binekgimin gisik. A broken and contrite heart. Ka·tongbatna man·aha. Jena batna man·ja, basakobade mande Isolko uina changja. Jensalo mande matda man·a, salga man·a, in that time, ua somoio, ua mande Isolko am·na a·bachenggen. Indiba Isolara janggil tikatjana. Isol ua mandeko knachakana. Amen. The contrite. Isolni namnikgipa bolide, an·ching maiko ra·bagen? Isolara matchuni mitimrango, do·bokni an·chirango Isol katchaade ong·jana. Indiba iarangko Isol temporary sacrifice, dikdiksana boli on·na gitasa Isolara ia system-ko institute ka·ana Old Testament ine agana. Isol dikdiksana bosaiana. Jena dingding Messiah jokatgipa a·gilsakona re·bakuja. Dikdiksana matchuni mitimchi, dikdiksana paroani an·chichi, manderangni papna, mande sina nangachim, mandeni palo matburungchi skana nangaha. Indiba Isolara, Isolni nangnikanide ua ong·jana. Mandeko bigil rasotaniko ong·jana. Matchuko rasotaniko ong·jana. Indiba Isol uia, changsaode anga an·tangni detangko watatna nanggen, sacrifice ka·na gita, boli on·na gita. Da·alo sakanti manderang Kristoni boli on·aniko, bang·a manderang skochide uia, Jisuni boli on·ako, Jisu sichaka iakode uia. Indiba bang·a manderang Kristoni sichakaniko janggi tanganio experience ong·ja life-o. Jisuni sichakani gimin, they have ideas. They know history. Bang·a manderang Isolko uianide agangen. But lot of people, they never experience God in their lives. Bang·a manderang Isolko janggi tanganio cha·totja. Cha·tote niaming, uiamingde namen dingtanga. We have to experience God. An·chingni life-o janggi tanganio Isolni patianiko, Isolni dakchakaniko, Isolni ra·doaniko an·ching man·na skode, an·ching Isolko cha·totna gita nanggen. We have to experience God. Daily basis-o an·ching Isolko encounter ong·na gita nanggen. Grongna gita nanggen. And serious moment ong·a. We don't know. An·ching uija 10 years from now, bilsi 10-ni ja·mano a·gilsak mai ong·gen. We don't know. An·chingni knalde Isolni jakosa ong·a. We have only 60 days. Ia bilsi matchotna da·alsa tarikmo? We have only 60, 61 days. Ia bilsi matchotna. Indin re·angjok. Bang·a manderang napen salasijok, indiba mitam manderangde progress ong·jok. Indiba Isolni manderangkode darangba neng·takna man·jawa. Nothing will stop. Isolni manderangkode neng·takna gita man·jawa. Joshuako pakma, Jerikoni pakma salgna gita man·ja. Joshuako Jordan salgna gita man·ja. Joshuako sal napani salgna gita man·ja. Nang·ba Isolni de ong·ode nang·koba salgna man·jawa. Amen. Nothing will stop you. Na·a Isolo bebe ra·na nanggen. Bebe ra·gipade with practical kam gnang na·a Isolona re·bana gita nanggen. Kam gri bebe ra·sia. Isolnade knowledge-de important ong·ja. Isolnade uiani mangmangde, sko dal·ani mangmangde, that is not important to God. Indiba whether you want God or not, na·a Isolko nangama nangja, na·a Isolko life-o experience ong·na sikama sikja, that is most important. God longs for you, Isol nang·na ka·oksienga. Mande sakantin Isolna ka·oksianiko Isolna nika, aro Isolba nang·na ka·oksia. Amen. An·ching uina nanggen. What does God require? Isol an·chingko maiko am·enga, maiko sikenga an·chingni heart-oniko? There are things, an·chingko salgiparang gnang. Setbacks-rang gnang, paprang gnang. Da·o sano neng·nikani dongja. Everyone had problem. Some of a family problem, some of a financially problem. Gimikan problem. Indiba maiko daka? An·ching ia issues-rangko, problem-rangko an·ching Isolona ra·baa. Amen. Bible agana, with God all things are possible. Isol baksa pilakan ong·na gita man·a. Isol baksa an·ching re·anga ong·ode, partnership-ko dakode, Isol an·chingko own ka·ode, angaba Isolni ong·a ong·ode, na·aba Isolni ong·a ong·ode, aro Isolba angni ong·a ong·ode, nothing will stop you. Nang·ko neng·taknagipa darangba dongja. Ia somoini bako, Joshuani life-o, Joshuana an·chingba pina. Bilsi 40-na manna gaka. For 40 years. Aramni krongko nika. Miracle signs and wonders-rangko nika. Miracle-de dongtongja uamangni life-o. Miracle-de cease ong·ja, indiba visible miracles. Maina uamang Kanano napjok. Da·ode, uamang kam ka·na nanggnok. Uamang a·pal re·angna nanggnok. Drakka bitchinode, drakka bitchi indinde joke on·ja, drakkako ge·na nangaha. Bijaba, bija bitchiba indinde joke on·ja, nanga ong·ode bijakoba jilna nangaha. Dutba indinde joke on·ja matchu jilgijade. They have to do something. Maikoba dakna gita nanga. In order to be blessed, patianiko man·na gita, they have to do something. Uamang maikoba dakna gita nangaha. With work, kam baksa. Isolara an·chingni jakni kamrang baksa patigipa Isol ong·a. Amen. Amen. To iako anga niatengon, anga nike agana gita sikenga. Da·o Joshua, ia salon, visible miracles. Nikna man·enggipa miracles-rang stop ong·aha. Isol promise ka·a. A·songni produce-ko na·simang cha·gen. To iana skang warning donga. Joshua-na anga iapila, Joshua odhai 1-na anga iapila, Joshua odhai 1 maiko agana? My presence will go with you. Angni dongpaani. An·ching gimikan Isolni presence-ko nanga. Isolni presence-a an·chingko dingtangatgen. A·gilsakoniko an·chingko dingtangatgen. Amen. Isolni presence donga ong·ode, je dakgipa neng·nikanikoba an·ching chilangbo. Changsaode, you and I will come out as a victorious one. Na·a aro anga chegipa ong·e ong·katpagen. Josepko pilak dakgipa obostarang silchipa. Josepko uni adatangrang pale cha·a. Josep, je·salo Potipharni nokdangona re·anga, Potipharni jikgipa uko dos gala, dosi pata. Uni ja·mano ua jail-ona re·anga. Indiomangba, bon·chotode Josep, rajani biapona, Prime Minister-ni biapona, Pharaoni gadangona, Josep dobana gita man·a. Isolni presence nang· baksa donga ong·ode, je dakgipa neng·nikaniba nang·ni life-ona face ka·bo, you will come out as a victorious one. Na·a chegipa ong·e ong·katpagen. Amen. Hallelujah. Na·a chegipa ong·e ong·katpagen. Da·o Joshua odhai 5-ona gita chinenga. Odhai 6-ko chinengen. 5 aro 6-ni. Onti part-rangko anga niatna. We will learn some lessons. Adita lesson-rangko an·ching learn ka·gen. Joshua odhai 5-o, pod 13 aro 14-o aro 15-o, Joshua bilakgipa, dakrikrakgipa mandeko nikaha. Je·salo Joshua bilakgipa, dakrikrakgipa mandeko nikaha, Joshua namen til·til ong·e kinaha. Gitelni sa·greng, ba Gitelni dakrikrakgipa, kotokrangni dilgipa ine agana, commander in chief ine agana. Ode iako Joshua nikaha. And it came to pass, when Joshua was by Jericho, Joshua saksan ong·achim, he lifted his eyes and looked, and behold, a man stood, saksa mande chadengaha, opposite him, Joshua-ni mikkang chakao, opposite-o chadengaha. Naganenga, with his sword drawn, aro uni tonualko salokaha. And Joshua went to him and said to him, "Are you for us or are you our adversaries?" Na·ara chingna chakgipama, ma na·ara chingni gobilma? Who are you? Dal·gipa mande, bon·changgipa mande, muscular ong·a, Joshua-na mental tilaha aro ken·aha. So he said, "No, but as commander of the army of the Lord, Gitelni sipai kotokni dal·batgipa dilgipa ong·e, I have come now, anga re·baa." And Joshua fell on his face to the earth. Joshua uni mikkango ga·akaha aro chubame olakkia. That means, who is that commander in chief? Sao commander in chief-ara? Joshua-ko olakkia. Joshua-ni mikkango chubama. Joshua ga·aka. Aro ua mande agana, angade Gitelni mission-osa re·baa. Isolde an·tangni mission-osa re·bagen, nang·ni mission-na re·barojoa, uni mission-na re·barojoa. Gitelde an·tangni kamnasa re·bagen. Amen. We have to know in the ministry, ministry ching uina nanggen. Saniba agenda-ni gimin, saniba proposal-ni gimin. The Lord will not come unless we are, an·ching Isolni mission baksa re·jaengode, Isolni vision baksa an·ching re·jaengode, the Lord will not come and help us. Gitel re·bae dakchakjawa. The commander in chief-ara maiko dakana, maiko aganana, Joshua-ni mikkango ga·aka, tuskopaha, worship and said to him, olakkiaha, olakkiaha ong·ode ua commander in chief-ara sawa? He is Jesus, Jisu ong·a. Gitel ong·a, Isol ong·a, Jehovah ong·a. Sa·grekode olakkina man·ja. An·ching uia. Angels-rangde worship ka·na gita man·ja. Indiba Joshua ga·ake olakkiaha. What does my Lord say to his servant? Nang·ni nokkolna maiko aganenga Isol Jehovah-ra? Ia Isolara army-ni gandingo sa·greni bimango ong·onba skangni somoirangode. What does the Lord say to my servant? Isolara nokkolna, nang·ni nokkolna maiko aganenga sai? Commander-ara maiko aganahana, Gitelni, salgini songnokni, army-ni chief, ba Isol an·tangan army-ni chief ong·e. Amano uia gnigipa Jisuni re·baanio, Kristo an·tangan singgasike, Kristo an·tangan tonual ra·e re·baenga. To iano an·ching aganenga, commander in chief-ara maiko aganana, "Take your sandal off your foot." Nang·ni jani jakopko ra·galbo. This ground is holy, ia biap rongtala. Where you are standing, this is holy, ra·galbo. Take off your sandal. Ino aganenga. Nang·ni jani off your foot. For the place where you stand is holy. And Joshua did. To maiko aganenga? To iako an·ching nigenchim ong·ode, "Are you for us or for our adversaries?" Indiba, commander in chief-ara maiko aganenga? Angade nang·ni giminba ong·ja, bisongni giminba ong·ja. Indiba Isolni gimin. Na·a, na·simang Isolni namnikaniko dake ong·ode, Isolni ge·etani gita na·a re·ange ong·ode, I will be with you. Indiba, Isolni ge·etani gita dakjaode, Isolde opposite-naba dakchakaia. An·ching da·o learn ka·gen. To iano an·ching Ai minggipa songjinma donga. Ia Aina dikdiksade Isol dakchaka. Akanni papni a·sel. Isolde opposite-naba dakchakaigen, enemy-naba dakchakaigen. If you are not with God, if you are not with the mission of God, Isolni mission baksa na·a re·angjaengode, Isolni heartbeat baksa na·a re·angjaengode, God will also help enemies. Isolde bobilnaba dakchakaia. Ai, uni gimin an·chingara number one, Isolni ka·tong, Isolni mission, Isolni presence, Isolni glory-na an·ching, Isolni rasongna an·chingara, nokdang rikoba Isolna, business ka·oba Isolna, Isolni rasongna, gimikon an·chingara mission-ni mindset-o, Isolni kingdom-ni mindset-o, Isolni songnok aro mission-ni mikron aro kam gita an·chingara dakna ka·na gita nanga. To ia somoini bako, an·ching nikna gita man·a Joshua. Jensalo, Joshua-ni Isolni ge·etanira pangnan, Isolni dakna ka·na skang sanctification, rongtalaniko dakchina Isol pangnan Joshua-ko agana. Uni ja·mano, maiko an·chingni janggi tangani rongtalatani ja·mano, bobilna an·ching do·gachina gita nanggen. To ia somoini bako, stronghold-ni gimin anga agana. Da·ode, Joshua-ni somoio, they don't have technologies, technology dongja. They don't have sophisticated cannons, tanks and weapons. Uamango bilakgipa bazooka-rang dongja, bilakgipa cannon tank-rang dongja. Ua wall-ko penetrate ka·na gita impossible ong·a. Ritchanggipa chugipa wall-ko, Jericho-ni wall-ko salona gita. Pangnan bobilara ritchanggipa wall-rangko nang·ni nokdango rikgen. Invisible kingdom-o nikna man·gijagipa a·gilsako, pangnan bobilara nang·ni nokdangni against-o, nang·ni business-ni against-o, nang·ni life-ni, spiritual life-ni against-o, pangnan bobilara Jerikoni pakmako rikna gita am·senggen. Indiba uia, an·chingni Isolara pakmarangko pe·galna man·gipa Isol ong·a. Amen. An·chingni Isolara pakmarangko pe·galna man·gipa Isol ong·a. An·chingni Isolara andalanani guarirangko pe·galna man·gipa Isol ong·a. To iano nibo. Now Jericho was securely shut up because of the children of Israel. None went out and none came in. Jeriko namen rakgipa biap ong·achim. Pakmarang dal·a iana man·ja. Darangba Jerikoni ong·katja aro napaja. Mainigimin Israelni dedrangrang sokbaa, a·tipko dakenga, an·chingko chandaprasia. Jeriko namen bilakgipa ong·a, sipairangba. Indiba uamangba kina. Sagal gitchakko batana. Dal·gipa rajarangko amahana. Isol uamang baksa dongana. Unigimin, uamangni security-ra maia, uamangni ka·dongani pangchakanira maia, pakmao guario uamangni cholgugarang, silgrakni gate-rango. To, Isolara Joshua instruct ka·enga. And the Lord said to Joshua, "See, I have given Jericho into your hands." Aro uni raja aro bilakgipa mandeko nang·ni jako anga on·enga. To instruction-ara maia Joshua-na. Number 1-de Joshua-ni instruction-ara maia. Niam sinduk. The Ark of the Covenant. Ia niam sindukko na·a name simsakbo. Aro ia Jerikoko gijelatna, naptomatna amna, aro Jerikoni manderangko so·otna, pilak bobilrangko so·ote, uko napakangna, re·angna amna. Skanggipa uamangni Kanano dakgrikanira ia rakgipa pakma gnang. Bobilde nang·na nokme on·jawa. Enemy will always come strong against you. Pangnan bobilde nang·ni kosakode bilak re·bagen. Nang·ni family-ko break up ka·na, nang·ni business-ko break up ka·na, nang·ni janggi tangani progress-ko silaniko cut down ka·na. Pangnan enemy bobil nang·ni kosako bilak re·bagen. An·ching Sastrochiko nina nanggen. Ia a·gilsakde an·chingko salikna, salona kam ka·gipa bang·a. The world, the flesh, and the devil is our enemy. The world a·gilsakba chingni bobil ong·a. World-ni aganengon, ia a·gilsak ga·chakgipa bobil ong·a aganja. The system of this world is against us. A·gilsakni system an·chingni against ong·a. The world and its system, and the devil, diabol, and the flesh, an·chingni be·enkoba an·ching sason ka·jaode, control ka·ja ong·a ong·ode, that will be inhabited. Diabolni dongram ong·gen uade. Uni giminsa an·chingni be·en bimangara, an·chingni be·en bimangara Isolni sanctuary ong·a, Isolni dongram ong·a ine agana Bible-o. Isol an·chingni be·en, gisik, janggio, an·chio dongana. Uni gimin ia somoini bako, Joshua-ni Isolara instruct ka·enga. Aro ia instruction-ara maia. In the 6 days, in the 7 days, sal 6, sal 7, na·simang iako. In the seven times, you have to march. Salo, na·simang iako re·dulna gita nanggen. Aro darangba ku·sikoni katta ong·katna nangjawa. Mangmang re·na gita nanggen. Aro trumpets-ko sikna gita nanggen. Singarangko sikna gita nanggen. Re·na gita nanggen, seven times. Every day, matchotchokode re·bapilbo. Rakgipa kam ong·ja, songjinma dal·ako, salo chang sni sni wenani, aro changprak, kamalrang, kamal saksni, singa ge·sniko sikani kamde, ku·sik agangija, darangkoba mitakgija, darangni giminba, oi, mitkotgija, jrim, jrim. Isolni ge·eta gita re·ani, re·ani. Isolko meditate ka·emina, ku·saba bolgija, ku·saba agangija, uko re·aniba ramram kattawa. Basakobade an·ching, we speak too much. Sometimes we need to shut up our mouth. Agana bang·a an·chingde kattako, uni giminsa Isol jripaniko nika. Isol dakgrikna, you need to shut up. Isolna biapko on·na nanga. Let God fight for us. Isol an·chingna dakgrikchina. Amen. Isol mangmang an·chingni cooperate ka·aniko nanga. Isol mangmang an·chingni submissive ong·aniko nanga. Commit ka·aniko nanga. Amen, agana man·genma? Ia the principle how we wage the war in the realm of the spirit. Ia the principle, maikai gisikni a·gilsakko an·ching dakgrikgen. Jerikoni pakmako an·chingara maikai gijelatgen. To iano an·chingna principle gnang. You know, and the seven priests shall bear seven trumpets. Saksni kamalrang singa ge·sniko, dobokni grongrangoniko, dobok burungni rams, ua grongrangoniko ra·gipa singako ra·china. 7 day you shall march around the city. Aro na·simang sal 7 ua songjinmako re·gen. Seven times, chang sni. And the priest shall blow the trumpets. Aro uandake chang sni, chang sni wenangenmina kamal singarangko sikatgen. Indiba snigipa salo, you have to do the unusual things. Jensalo kamalrang singako sikata, manderang gimikan chirikna gita nanggen. Chirikanio bil donga ine agana. There is power. Isolni gimin an·ching chrikanio power. Isolna chrikanio bil gnang. Amen aganma genma? Bil gnang. Indiba religion-de an·chingko chrikna on·jawa. Religion-de pangnan an·chingni gilja nokrango chrikako namnikjawa. Religion-de pangnan an·chingni gilja nokrango jakpatako namnikjawa. Religion-de jasudipani biako namnikjawa. If you are doing that, nang·ko mikron dal·e nina ka·senggen. That is a spirit of Pharisees and Sadducees. Uan Pharisi Saddukirangni spirit ong·a. Isolko olakkie ong·ode, an·ching jakgitel ong·na gita nanga. Amen. Nang·o silengrang dongna gita nangja. You are not doing it for man. Na·a mandena dakjaenga. You are doing it for God. Na·a Isolna dakenga. Religion will always look at you. Torom nang·ko pangnan mikron dal·e nigen. What you are doing. O ma·mal gital. O torom gital. Indiba Isolde, God is not looking for religion. Isolde religion-ko sentijaenga. God is looking for relationship. Isolde bakrimani, nang· baksa nangrimaniko sal·e. Jerikona Isolni instruction gnang. Ia instruction-ara maia? Number 1, priest, kamalrang mikkango chadengbo. Surround the Ark of the Covenant. Ark of the Covenant-ara maia? Isolde, Isolni bimang dal·a rasong gimikkode ra·e re·bana man·ja. That cannot contain God. Uade Isolko ra·chakna man·jawa. Indiba Isolara ua Ark of the Covenant-o an·tangni presence-ko donaha. Niam sunduko. Ark of the Covenant-ara maia? What is the Ark of the Covenant? Niam sundukara maia? It is God's presence, Isolni dongpaani. It is God's anointing, Isolni to nongani. Aro ua Ark of the Covenant-sa Israelna dakchakgen. Amen. Israelna help ka·gen. Da·alo an·ching ia Ark of the Covenant ine nigenchim ong·ode, Joshuana Isol instruct ka·enga. Take up the Ark of the Covenant, poto, and let seven priests bear seven trumpets of brass. Aro saksni kamalrang singga ge·sniko ra·china. Before the ark of the Lord. Gitelni niam sundukni mikkango. Important ong·a, Isolni ark-ko, anointing-ko protect ka·na bilongen important ong·a. Aro jensalo, snigipa salo man·genna, snigipa salo, chrikna gita sienga, chrikna gita sienga, weapons ra·giparang, silchigari ra·giparang, mikkangchina i·angbo ine agane. Protect ka·na gita. Da·ode bang·bata somoiode, an·chingde anointing-ko protect ka·aniko ku·eja. Anointing-ko pangnan, sakoba Isol bilake jakkalengode, sakoba Isol to nonge ong·ode, pangnan ua mandeni against-o aganasa joton ka·a. Instead of helping dakchakani palde, ua anointing-ko protect ka·ani palde, basakoba an·chingde aganna, salonna, chonnikna, mitakna, jachanasa chanchira. You are helping the devil actually. Na·a Saitanna dakchakenga. You are not helping the kingdom of God. Isolni kingdom-nade na·a dakchakjaenga. When you speak against, you know, your brothers and sisters, desolo jongadani gisepon agangen, kosako agangen. When you speak evil of somebody, someone, saniba kosako jensalo agangen, you are not helping the kingdom of God, you are helping the devil. Ong·a ong·ja? Ong·a ong·ode amen aganatbo. You're helping the devil. Maiko agana iano? Joshuana Isol maiko agana? Priest-rang mikkango re·a. Indiba, when they were about to, you know, go and possess the land, Jericho, advancement-ona re·angna skang, army-rang, warrior-rang mikkangona re·angbohana. Rear guard-rang, ia ketchi samba ketchi donggiparangba, ki·sangchi move ka·skabojokna. Jensalo chrikatgen, pakma be·grogen ine. Aro uandaken ong·aha. It's a huge city, big city. Aro jensalo uamang chrika, badeni chrika agana? Shout, for the Lord has given us the city, ine agana. Chrikbo, maina Isol songjinmako on·aha. Amen. Hallelujah. Chrikbo, in·choatbo, maina Isol an·chingna che·aniko on·aha. Isol an·chingna songjinmako on·aha. Amen. Hai agana, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. In·choatbo, maina Isol songjinmako on·aha. Indiba Isol instruct ka·enga. Jensalo a·song gisealgen, na·simang songjinmako ra·gen. Sona, rupa, maina mandeni mikbokbatgipa part-de ian. Mo. Mandeni nangnikgipa life-ode sona, rupa, ino aganenga, bronze, pitol, iron, gold, silver, ia gimik precious metals-rang, gamchatgipa silrang, ia gimikkon badiaba somoide Isolara ra·bo ine agana, badiaba somoide Isolara ra·nabe ine agana. Isol instruct ka·a, badiaba sabaide ra·na gita man·gen ine agana. Badiaba sabaide Isol ra·na man·jawa, indiba sona ruparangkode rongtalatgen, marang nanggimin ong·oba rongtalate Isolni treasury-ona, ba da·o aroro agangenchimode mondolini treasury-ona ra·bagen. It will be used. Rongtalateming jakkalgen Isolni kingdom-na. Indiba darang mandeba ra·na man·jawa. Matchukoba, do·bokkoba, you know, movable property-rangkoba, assets-rangkoba darangba ra·na man·jawa. Ia a·songko anga sao on·enga jringjrotna for eternity. Whoever build a city here, jeba ino songdongbo, songjinmako rikbo, jekoba dakbo, boli on·gijade, danko gam·gijade rikna man·jawa. Isolara curse ka·enga, and nobody can take the accursed thing. Saogimin bostuko darangba ra·nabe. Indiba apsan bostuan Isolna uko sanctify ka·genchimode, it will be a treasure in God's treasury. Isolni torom noko donchakna gita treasure ong·gen. Future temple-ko build ka·na, torom noko rikna gita. Indiba nobody can take it. Isol instruct ka·enga. Nobody can take it. Darangba ra·na gita man·jawa. Bate aganenga pod 18-o. And you, by all means, abstain from all accursed things, lest you become accursed when you take the accursed things. Na·simang sao nanggimin bosturangko man·asnabe. Aro uarangko ra·eming na·simang an·tangtangba sao nangjana gita. Make the camp of Israel a curse. Israelni attipko na·simang sao nangatnabe. And trouble it. Aro uko mangsaloba okchiatnabe, neng·nikatnabe. But all the silver and the gold, the vessels of bronze and iron, pilak sona rupa, pitol aro silgrakrang are consecrated to the Lord. Gitel uarangko rongtalatgen. They shall come into the treasury of the Lord. Aro Gitelni treasury, Gitelna future-o uarangko jakkalgen. Ian Isol instruction. Badiaba somoi Isol ra·na gita on·a. Abraham ba Sodom aro Gomorrako dakgrikna i·anga. Sodom aro Gomorrako raja rikgittamanga, Kedorlaomer raja rikgittamanga, Kedorlaomer raja baksa dakgrikgenbana. Indiba pilani ja·mano Abraham ba seize ka·e ra·baa bosturangko. Sometimes God allows, basakobade Isol on·a, basakobade Isol teng·sakoba ra·na on·ja. That is the testing. Mandeni mikbongbatgipa part maia? Iano Isol aganengjok sona, rupa, gamchatgipa precious things-rangko. To ino, pod 26-o Joshua saona. Then Joshua charged them at that time, Joshua maiko daka chadengenbana. Cursed be the man before the Lord. Ua mande Isolni mikkango sao nangchina. Before the Lord, who rises and builds the city. Sawa ia songjinmako rikgen? Jericho, he shall lay its foundation with his firstborn. Ua songjinmako rikna jotton ka·ode, an·tangni rejakrangko boli on·gijade ua mangsal rikna man·jawa. That is the curse. Joshua curse-ko utter ka·aha. With its youngest, uni chonbatgipako, uni firstborn-ko, saksako do·gacholo, songjinmani do·gacholo, saksako songjinmao. Without this, nobody can rebuild the city. Ia gri darangba rikna man·jawa. So the Lord was with Joshua. With gipade Isol Joshua baksa gnang. Amen. The Lord is with me. Gitel ang baksa gnang. The Lord is with you. Gitel nang baksa gnang. Gitel ang baksa gnang. Gitel nang baksa gnang. The same God who was with Joshua. Apsan Isol, je Isol Joshua baksa gnang, ua nang baksaba gnang. Amen. Isol nang baksa donggenchim ong·ode, people will know. Dingtanggipa ong·a. Bini bewalrang, bini kamrang, Isol ia mandeko jakkalenga. Gimikan nangko notice ka·na a·bachenggen. So the Lord was with Joshua, and his fame, uko mingsingani, spread throughout all the country. Pilak a·songrango gapangaha. Aiba knasoenga, gimikan knasoenga. Uni gimin, Joshua very much confident, bilongen confident ong·a. Maina Joshua Isol baksa bilongen nama, term nama ong·ode, business ka·giparangba confident ong·a, phone ka·aton bostu watataihana, mo. Asa knaba, na mamung jana, mikkangko danga uiaba jokode, easy ong·aha. Joshua-ba Isol baksa term namaha. Jensalo, an·ching Joshua odhai 19 nigenchimode Gibeonite-rang baksa songgrikani ja·mano, Joshua odhai 9, odhai 10-o, odhai 10-o poraigenchimode, sal aro jajong. An·ching uia. A·gilsakni wilwilaniko indiba bisongni uianide sal re·angenga ine uia. Salko neng·takatna gita man·a Joshuani Isol uiani. Joshua odhai 10-o. Isol baksa term namaha. Isol baksa Joshua bilongen namjok. Ino, an·ching poraigenchim ong·ode, Joshua odhai 10-o, pod 12, sun stand still over Gibeon. Gibeono sal neng·takahana. Sal neng·takana, and moon in the valley of Aijalon, Aijalon a·kaoeo jajongba neng·takana. So the sun stood still. Da·ororo scientifically darang accept ka·jawa. Science-ni chasongode, gimikan an·tangtangko matha goroaha ine ra·amo, sko dalaha ine bana. But we believe in God, an·ching Isolo bebe ra·a, who is beyond the science, who is beyond physics, who is beyond atoms, who is beyond all molecules, pilakna batgipa, atoms-na batgipa, physics-na batgipa, chemistry-na batgipa. We believe in that God, ua Isol an·ching bebe ra·a. Amen. To ianode, a·gilsaksa a·gilsakni, ga·brongsa a·gilsakni system-sa re·enga, salko re·dulenga, a·gilsakni system-sa. Na, adada an·ching uia, indiba Joshua mangde uisan dakgipa knowledge dongja. Bisongde salko neng·takatbo Gitel, jajongko neng·takatbo Gitel inesa bi·aia. Maina sal napode, bobilrang amgenchimna Joshua mangko. Indiba, sal dongkrigenchimode, uamang bobilni kosako amna gita man·ana. Amen. Isol, ino, Aijalonni a·kaoeo, Gibeonni kosako, sal neng·taka aro jajong neng·taka. So the sun stood still and the moon stopped till the people had revenge upon their enemies. Uamangni bobilko Israel jat amjaskal, Isol sal aro jajongko neng·take on·ana. Isol nang·na obostako neng·takatna gita man·a. God can help you. No matter what you are going through. Nang·ni situation-ko na·a magnify ka·nabe. Nang·ni obostako na·a dal·atnabe. Indiba na·a Isolko dal·atbo. Nang·ni obosta chonna gita a·bachenggen. Amen. Nang·ni obosta chonna gita a·bachenggen. Is it not written in the book of Jasher? Jasherni kitapo sea grima. So the sun stood still in the midst of heaven. Salgini bijangchio sal neng·takaha. And did not hasten to go down. Aro ta·rake napangna joton ka·ja. For about the whole day, sal gimik sal neng·take dongaha. And there has been no day like that. Indakgipa sal mandena dongjaha. Aro indakgipa sal, before it una skang, and after it, that the Lord heeded the voice of a man. Saksamade Isol bi·aniko, Isol indakpile knachakaha. Aro indake darangmaniba dakkujana, una skangde, aro darangmaniba dakjawahana. Isol baksa indakpile term nama, Joshua. Who is Joshua? Flesh and blood. Be·en aro an·chi. An·chingba Isolona. Haida Joshuani level-ona de na·a re·bana man·janaba gnang. Indiba an·chingba Isol baksa re·ode, term nama ong·ode, an·chingba bilongen confident ong·gen. Ian dakgipa confident-on Joshua, ai songjinmako ra·na gita mande bang·en nangjawa, 2000, 3000 re·ange nimina agana. Because he knows, bide uia, they are victorious. Indiba Joshua gimikni gimin bia uia, gimikan Isol baksa namenga ine uia. Uni giminsa, Bible an·chingna iako warn ka·tong, iako poraiatgen. On·titi wantian jinmanaba, bisiko, effect-ko, tom·a gimiknaba jinna man·ana. Wantide on·titi puaton, uade chaigenok is uade. Uni giminsa, an·chingara wantiko ra·gale galna gita nangana. Ino agane an·chingna, mandeni janggi tanganio indake Isol knakujachim, mandeni kattako Isol ra·aha. Mandeni kattako ra·aha. Maina Joshuara, he is for the mission of God. Isolni mission-an kam ka·engani gimin. Indiba nature, course of nature-kode Joshua-ba stop ka·na man·ja. Only God can reverse the course of nature. Ia ong·enggipa nature-ni kamrangkode Joshua-ba stop ka·na man·ja. Isolo ua bi·aha. Isolo bi·aha. Bible-o nike agana, mande mangmang dakgrikaijana. Indiba Isol Israelna an·tangni manderangna dakgrikahana. Amen. The Lord fought for Israel. Aro Israelna Isol dakgrikaha. An·chingnaba ia apsan Isolan dakgrikgen. Jesolo Aiko uamang ra·na gita siaha. Aiko ra·na gita, Aiara chongipa biap ong·a. Aiko nirikkina gita watataha. Bang·e Aio mande dongja. Ai songjinmao mande bang·ja. Iman chongipa jakchongsa ong·gipa songjinmako 2000, 3000 mandeko watataina. Mainan dakpile an·ching biljimatgen. Uni gimin Joshua is so confident. Bide namen ka·donga. Indiba jensalo Aiko dakgrikna gita iangaha, sak 36 manderang. Maiko dakana, ino aganenga, men of Ai struck down. Sak 36 manderang janggi galaha, Israelni sipairang siaha. Aro uamang kataha, the gate as far as Shebarim. Uamang kataha, uamang chel·en kataha. Aro uamang mai dakana, therefore the hearts of the people melted, manderangni ka·tongrang jrongaha, aro uamang chi rangkat ong·angaha. Potok Joshua an·tangni ba·rarangko chitaha, a·aona tuchkopaha, aro Gitelni niam sundukni mikkango pringoni attamona salgimik ua grapaha, he and the elders of Israel, aro ua Israelni me·aparang gimikan uamang an·tangtangni skoo taprarangko, adimurangko, amangrangko pudapaha. And Joshua said, aro Joshua Isolna aganaha, "Alas, O Lord God, O maironggipa, aiao inmanpilgipa Isol, maina na·chingko ia biapona ra·baaha, Jordan nalsachi chinga dongon, chinga namkugenchim, to deliver us into the hand of the Amorites, Amorite-rangni jako chingko so·otna, nisiatna, maina na·a chingko rimbaaha? Oh, that we had been content, chinga chu ong·aigenchim, dwell on the other side of the Jordan, Jordan nalsao chinga dongna kusi ong·aigenchim." Uamang salgimik grapaha. Indiba Gitelara on·titiba ka·dimeatani man·jana. On·titiba Gitelara Joshuani prayer-na ka·sokjana. Joshuani mikchina, takprakuana, grapani gimin bia ka·sokjana. Reason-ara maini giminna? The Lord is angry with Israel. Isol Israelko ka·o nangana. Saniba papni gimin Israel gimik bichal ka·ako man·enga. An·ching progress ong·na iangna ong·ode, angni life-o maia donga, nang·ni life-o maia donga. An·ching gimikan an·tangtangko inventory dakenbana, an·tangtangko judge ka·enbana, an·tangtangko sandiriketenbana, an·ching re·na gita nanggen. Ino pod 9-o agana. So the Lord said to Joshua, Isol ka·o nangana, chakatbo, maina na·a nang·ni mikkangko nike mikkang simdika? Maina na·a grapa, A·chik nikomemena? Israel pap ka·aha. Isolara namen furious ong·ana, namen ka·o nangana. Maina na·a grapenga, kal·limenga? This is not a time to cry. Iade grapani somoi ong·ja. Indiba who had this problem? Sawa ia problem-ko create ka·aha? Ua mandeko sandianisa. Tode, darangko uija, Akan mai dake pap ka·a. Na saksa mande gnang, Akan minggipa mande gnang, Akan minggipa mande, Zerahite family-oni, Zerahite ma·kringoni, Zerahite-ni dedra chu·chugipa, Zerahite-oni, Juda ma·chongoni re·bagipa saksa Zerahite. Tode ia mande pap ka·aha. Isolni sao on·gimin bostuko cha·uaha. Tode ino pod 11-ko poraina. Israel has sinned. They have also transgressed my covenant, which I have commanded them. Angni sokgikgikani, angni ge·etaniko ua pe·aha. For they have even, uamangni nokdangni gimin aganenga, they, ino Akan saksa ong·aja, mane uamang ku·monge dakaha. They have even taken some of the accursed things, uamang sao on·gimin bosturangko cha·uaha, and have both stolen, cha·uaha, and deceived, aro tom·pinapaha, and have also put it among in their own stuff, an·tangtangni bostu baksa uamang donbrinaha. Isol reveal ka·enga. Therefore, the children of Israel could not stand before their enemies. Maini gimin bobilko kamna man·jana? Reason-ara mai? Isol baksa ong·jama nike ong·ja. Indiba Isolni beng·ako, kangako, ge·etako manijaha. Number 1 sin-de disobedient. Number 2-de rebellion. Number 3-de covetousness, mikbokani. Ia ge·gittam. Disobedient, katta ra·jaha. Covetousness, mikbokanide pangnan katta ra·gijanina dilanggen. Katta ra·gijanide chakatanina dilanggen. Bon·chotaode Isolni densotaniko man·gen. Maiko dakaha? Ino Isol aganenga. Israelni dedrang bobilko maina amna man·ja? Jensalo mande pap gnang janggi tanga, mande Isolo bi·na ka·dongja. Mande Isolo bi·na confident ong·ja. Jensalo mande pap baksa rimbrenge janggi tanggen, mande kori rikana ka·dongja. Da bang·a somoio kori rikana skangde, uni giminsa manderang an·tangtangko tarigitikenga, fasting prayer ka·enga. Oi, fasting prayer ka·gijade man·jane mana. Uni nangani somoi tarigitikenga. Iko dakna nangja ong·ja dakbo. Indiba, we have to be ready all the time. Pangnan an·ching tarina nanggen. Kori rikana gitik gitiko, fasting dakgitikaode kam ong·jawa. Sanaba bi·sarangna nangaio, tarigitikaode kam ong·jawa. Pitor badile agana, be ready in season and out of season. Somoi ong·oba, aro somoi ong·jaoba, na·a pangnan tarie dongbona. Amen. Da·o, ia somoini bako ino an·chingna aganenga, children of Israel could not stand before their enemies. Chadengna man·jaha, amna man·jaha. Uamangde uija, mitamde uija, saniba gimin. Gimikna effect ong·enga. Saksa mandeni pap, Adamni papara maina an·chingko dakle kosto on·genchim? Saksa mandeni pap, a·gilsak gimikko papi ong·atana, aro papchi a·gilsak gimikkona sia sokbaana. Rom odhai 5 pod 12. Indiba saksa mandeni katta manianichi, Kristo Jisuni gimin aganenga, uni sichakanichi, an·ching gimikan da·alo toromi ong·na man·ana. Amen. Power of one man, saksa mandeni bil. Saksa mandeni pap, gimikna gipana. Ia principle-ko an·ching uina gita nanggen. To Akanni papkora Israel gimikni pap ine aganenga. Adamni papkora mande jat gimikni pap ine aganenga. Kristo saksani sianira an·ching gimikna jokatani ine agana. Amen. To iano an·chingna aganenga, Bible an·chingna aganenga. Israel could not stay, but turned their backs on their enemies. Aro uamang bobiloni kataha, because they have become doomed to destruction. Maina uamang nisianiona ba ama man·e cha·na gita ba bichalona uamangko donsoa. Neither will I be with you anymore unless you destroy the curse from among you. Na·simangni bijangchini ua sao nanggimin bostuko, na·simang sao nanggimin ua ma·chongko nisie galjaskal anga na·simang baksa re·na man·jawa. My presence cannot go with you. Ianoni an·chingna lesson ong·a ong·ja? Joshuana maiko agane sola, anointing-kode protect ka. Ark of the Covenant-de anointing ong·a. Isolni priest-rangko donbo. Isolni priest dakgrikani ong·eode, dakgrikgipa warriors-rangko watatbo, janggilchibo donbo. Protect ka·bo anointing-kode. Joshuako dakenga bini man·a gitade, indiba bini uisrapgijao enemy chance ra·jok. Saloba mikbongani gnang. Saloba sakoba mikbongani gnang. Saloba sakoba kema ka·gijani gnang. Saloba sakoba ka·o nangani gnang. Ian dakgipa spirit-rangko an·ching pe·e galna gita nanggen. Amen. Saoba nang·na maiba namgijako dakgen. Na·a forgive ka·bo. Na·a watbo mandeko. Isolni blessing-ko na·a nikgen. Na·a sakoba ka·o nangnaba gnang. Na·a ka·o nangachim na·a silangjawa. Ka·o nangani Kainni pap ong·a. Aro Abelko Sotanna dilanggen. Baibelo agana na·simangni ka·o nangani sal napjachina. Uako na·a ru·ute donna nangja, na·a deal ka·na gita nanggen. Na·a kema ka·na gita nanggen. Christian janggi tanganio kema ka·na man·ja ong·ode, an·ching salgi napnaba ka·dongani dongja. Maina salgide kema ka·giminrangni biap, aro an·ching a·gilsako kema ka·na nanggen. Amen. Da·o iano Joshuana maiko aganenga? Na·a rongtalatbo. Uamang rongtalaniko dakahachim. Indiba, changsate rongtalaniko dakenga. Hai, Akanni pap gita dakgipa, saoba dongenggen. Manifest ka·kujani giminsa. Saobaba dongenggen, gisik on·na nanggipa. Aro Isol Joshuana aganaha, "Get up and sanctify every people." Gimikko rongtalatbo. Aro rongtalate mana, sakprakprakko re·baatbo angni mikkangona. Aro sing·bo, bichal ka·bo. Je mandeona ga·aka, confess ka·a, ua mande bichalko man·gen. Joshua manderangko rongtalataha. Sanctify yourselves, an·tangkoba rongtalatbo. For tomorrow, Joshuakoba an·tangkoba aganenga. Knalo, thus says the Lord God of Israel. Israelni Isolde agana, there is an accursed thing in your midst. Na·simangni gisepo sao nanggimin bostu gnang. O Israel, you cannot stand before your enemies. O Israel, nang·ni bobilni mikkangona chadenge man·jawa until you take that away. Whatever things that are not of God, jerang Isolni ong·ja. Whatever things that are not showing the grace of God, jerang Isolni grace-ko an·ching manifest ka·jaenga. Sakoba mikbuani, sakoba mitchiani, sakoba nidikani, namgijani, mikbongani, whatever things that are not of God, the Lord takes it away. Gitel ra·galchina. Gitelni ra·galaniko an·ching nangenga. Jerang Isolni ong·ja. You cannot stand before your enemies until you take that away, the accursed thing from among you. Sao nanggiminko na·simangni bijangchiniko. An·chingni ka·tongoba bostuko cha·ujanaba gnang. Skango niam gitchamo, me·chikko til·ekgenchimode, me·chik baksa til·ekgenchim ong·ode, ba maiaba namgijako dakgenchim ong·ode, uko ro·ongbotate siata. Indiba bang·bata somoi me·chikkosa ro·ongbotate, me·asako ro·ongbotate siata, watatsen grongja. To iako Muslimrang Irano practice ka·enga, Iraqo, Muslim country-rango practice ka·enga. To iako an·ching niatgenchim ong·ode, Jisu niam gittalo agana, saoba me·chikko sikbee nigenchim ong·ode, mikboke nigenchim ong·ode, uni gisiko til·ek man·aha ine agana. Ba me·chik ba me·asako mikboke nigenchim ong·ode, already committed adultery, already committed fornication, dakman·aha ine agana. Already. Da·ode iako an·ching nigenchim ong·ode, ua saoni bostuara maiaba sona rupa ong·janaba gnang. Indiba, nang·ni ka·tongo sakoba mitchiani, sakoba nidikani, maianaba mikbokani ong·naba gnang. In the morning, therefore, pringo, shall be brought according to your tribes. Tribe mantiko, jat mantiko, family ge·prakprako, angni mikkangona, sakprakprako, family, family dakenbana rimbabo. Then it shall be, aro indake ong·gen, he who is taken with the accursed thing, sao nanggimin mandeko, bostu baksa, uni nokdang, uni pilak jilanirang, uni pilak baksa uko so·e galgen. Because he has transgressed, maina ua niapiani gimin, the covenant of the Lord, Isolni songgrikaniko. Because he has done a disgraceful thing in Israel. Israel a·song mitchibegipa kamko dakani gimin. So Joshua rose early in the morning. Joshua pringoni chakataha, aro Israelko jat prakprak, ma·chong prakprak ra·baha. Aro jat prakprak, ma·chong prakprak ra·baengon, Judani nokdangona sokaha. Judani nokdangona sokaon, Judani nokdangoni Zerahites minggipa ma·chong, Zerahiteni dedrangoni sakprakprak manderangko sing·angaha. Aro uko sing·angani ja·mano, jatini depante Karmi, Karmini depante Akan, Karmini depante Akan ine sokbaaha. Then he brought his saso, aro Akan ine sokbaa. Joshua Akanko sing·aha, pod 19. Joshua 7 pod 19, Akanko sing·aha. So Joshua told Achan, "My son," angde Akanko badine ge·eta. Na·a Isolko mitela man·genma Akan? Na·a Isolna ge·etna man·genma? Isolko na·a praise the Lord ine aganna man·genma Akan? Can you worship the Lord, Akan? Na·a somoiba Isolko mitela man·genma? Dingtang practical. Indiba Akande man·ja na worship. Akan cannot do praise and worship. Akan praise and worship. Gimikan dakangaha na. When it turns come to Akan, then solo Akanna sokbaaha. Akan, my son, can you praise the Lord? Akan angde na·a Isolko mitela man·genma? Ia somoiko ra·e Isolko mitelbo Akan. Akanko ge·etaha na. Akan na Akan til·til ong·aha. Akan kengnaha. Maina Akan Isolni kosako pap ka·a. Aro saona gimin bostuko Akan ra·aha. Akan kengnaha. Aro Akan Isolna aro Joshuana ku·rachakaha. And tell me now, what have you done? Do not hide it from me, my son. Angoni donnunabe angde. Akan answered Joshua, Akan Joshuana aganaha. Akan Isolko mitelna gita man·jaha. Indeed, I have sinned against the Lord, God of Israel. Israelni Isolni kosako anga pap ka·aha. And this, what I have done. Aro ian dake anga dakaha. When I saw among the spoils a beautiful Babylonian garment, Babyloniani nitogipa cholako, gandingko anga nikon anga mikpokaha. Aro tong 200 rupa, aro sona, jrigipa sona bitongrangko anga nikaha. Aro uarangko sona bitong aro ruparangko nike, aro Babylonni gandingko anga nike, namen mikpokaha. I coveted them and took them, and there they are. Angni a·tipo, angni a·tipni bijangchio, angni rupani ning·o anga uarangko angni gamni ning·o donnue donenga. You cannot hide. Na·a Isoloni na·a donnuna man·jawa. Angna donnuna man·gen. Pastor Jamesko donnuna man·gen. An·ching saksa sakgipinna donnuna man·gen. But you cannot run and hide from God. Jonako an·ching gisik ra·bo. Jonah cannot run from God. Jonah Isoloni katna man·ja. Jonah was called for Nineveh. Nineveh a·songna Jonahko okamaha, Jonah katna man·ja. No one can run and hide. Darangba an·ching Isolni kosako dakbadena aro katbadena an·ching man·jawa. And this is the time. An·ching biako u·ibo. Bon·choto maiko daka? Ua sao nanggimin bosturangko ra·baenggana. Akan aro uni nokdang aro pilak jilani do·bok mes gimikkon ronggue siata, katape siata, wa·al so·en mina ro·ong dane rona siata. Maina, for them, niam gitchamode, this is a property, and proper ong·a, sanctify ka·na gita, jatko a·songko rongtalatna gita. Indiba, ian dakgiparangko an·ching da·o niam gital nikja, indiba maiko an·ching so·e galna nanga? An·chingni ka·tongni ning·ao donggipa moinarangko an·ching gisik rongtalgipani wa·alchi so·e galna gita nanga. Amen. An·ching Akanni pap donaba gnang. Saoba mitchiani, saoba nidikani, maikoba mikpokan an·ching donaba gnang. Akan an·chingni ka·tongo dongna gita man·jawa. Amen. Akanko an·chingba ra·galna gita nanggen. It will stop our progress. An·chingni progress ong·aniko stop ka·gen. Akan an·chingni a·tipo donga ong·ode, an·chingni silroroaniko salnikgen. An·ching uijanaba gnang. Indiba Joshuana dakchakgipa Isol an·chingna dakchakgen. Amen aganna man·genma? An·chingni janggi tanganio ia sakoba ka·o nangnaba gnang, na·a ka·o nangkamnabe. Sakoba nidiknaba gnang, na·a nidikkamnabe. Sakoba dikdiksana na·a angko kema ka·jana, na·a kema ka·esa dongnabe. Akanni pap an·chingko bitchichijakan. Akanni pap an·ching ge·songjana. An·chingni ka·tongko Isol rongtalatchina. An·chingna Korinthina an·chingna Paulni chitio an·chingna aganenga, anga poraina gita sikenga. Korinthina Paulni chitio Paul aganenga. Badine aganenga iano, 1-gipa Korinthina odhai 5. Iano tile gan·chani gimin. What is the Paul manienga? Haida papara tile gan·chani giminsan ong·janaba gnang. Je dakgipa pap ong·aigen Isolni mikkangode. Papni giminde Isolde damko gamanjok. Papkode Isolde chemanjok, uni depante Kristo Jisuni chisolo. Da·o an·chingni problemara maia, an·ching Isolko bebe ra·na nanggen. Isolko bebe ra·e, Isol an·chingko ka·chingara, an·tangtangko on·kange janggi tangna nanggen. 1-gipa Korinthina odhai 5 pod 6-o aganenga, "Your glorying is not good." Na·simangni rasong dakani nama ong·ja. Do you not know that a little leaven leavens the whole lump? Na·simang uijama on·titi wantian gimikna chu·onga. On·titiko pugenchimode uko ruti tarina, ba uko maikoba yeast-ko on·enbana, simatgipa bostuko on·enbana, ua gimikchi jimangna gita man·a. Therefore, purge out the old leaven, uni gimin, wanti gitchamko ra·galbo. Gitcham nang·ni ka·tongo ra·bitani donga ong·ode, ua gitchamko nang·ni ka·tongoniko ra·galbo. Amen, agana man·genma? Remove that old lump, gitchamko ra·galbo. That you may be a new lump. Jedakode gital na·a ong·na gita man·gen. Gital ong·na gita man·gen, wanti gitchamko ra·galbo. Since you truly are unleavened, maina na·simangde wanti grigiparang ong·a. Wanti grigiparang ong·a. For indeed the Christ our Passover was sacrificed for us. Maina Kristo wanti grigipa, pita gita chatcha. Kristo an·chingni gimin watchangani alani boli ong·aha. Therefore, let us keep the feast not with the old leaven. Gitcham wantichi ong·ja chingni manianiko. Indiba, gitcham wantiara maina? Watata Paulni agananide, the old leaven, malice, wickedness. Mande skako mitchiani, nidikani, ka·onangani, namgijani, but with the unleavened bread of sincerity and truth. Wanti grigipa pitara mai agana, Isolna on·kangani aro Isolni kakket ong·ani dongana. Amen, agana man·genma? Uni gimin an·chingni beng·a aro Isolni dongram ong·a. Skanggipa Korintirangna odhai 3, pod 15, 16, 17. An·chingna sea. Isolni dongram ong·a. Ra·chakani ong·a. Isolni bil, gisik rongtalgipa an·chingo donga. Skanggipa Korintirangna odhai 6, an·chingna pod 9, an·chingna aganenga. Pod 9, pod 10 maiko aganenga? Do you not know the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Na·simang uijama, toromigijagipa, ba torom kamko ka·gijagipa Isolni songnokko man·rikjawana, man·rikjawa inemna? Do you not know? Do not be deceived. Na·simang tol·napako man·abe. Tileng·atchakgiparang, nor fornicators, nor idolaters, bimang dake olakkigiparang, nor adulterers, tileng·atchakgiparang, nor homosexuals, me·asa me·asa baksa tusigiparang, ba me·chik me·chik baksa, lesbians-rang, nor sodomites ine aganenga, nor thieves, cha·ugiparang, nor covetous, mikpokgiparang, nor drunkards, pekgiparang, nor revilers, nor extortioners, ra·seke ra·giparang, chakatgiparang, will not inherit the kingdom of God. Isolni songnokko man·rikjawa. Goira aganjaenga. Badiaba reverend, badiaba pope, father aganjaenga. This is the word of God. Ako namnikoba, namnikjaoba. This is the word of God. Namnikararako basee poraini ong·ja Bible-kode. We have to read every scripture. Namnikararako basee ong·ja. Namnikoba, namnikjaoba, angko tarikan, nangko tarikan, nangko rongtalakan, angko rongtalakan, an·chingde poraina nanggen. Amen. Let the word sanctify us. Isolni katta an·chingko rongtalatchina. To Isolni maiko instruct ka·a, Joshua ni bapna. Joshua ni Isol instruct ka·a. My presence will go with you. Angni dongpani nang· baksa re·gen. Maidake re·gen Isolni presence-ara? Isolni katta baksa. Joshua odhai 1 pod 8. Ia katta, ia niam, ia ge·etani nang·ni ku·sikoni chel·angjachina. Nang·ni mikkangoni, nang·ni mikrononi, sal aro wal na·a chanchibo. Meditate ka·bo, chanchibo wal. Uno searangko na·a observe ka·bo, dakbo. In that way, aro unosa na·a, you will have a good success, na·a chu·sokgipa ong·gen. Name ba namgipa chu·sokgipa ong·gen. Na·a jangra jangkasichina ian nabina agana Joshua-na. Instruction-ara maia. Presence-ara bano donggen? Presence will dwell with the word. Bang·a manderang Isolni presence-ko dam·a. Indiba Isolni presence-de word baksasa donggen, Bible baksasa donggen, katta baksasa donggen. Isolni katta gride, Isolni presence-de mangmang saloba dongna man·ja. Nimine somani babo, ia kattarang sakantina, bang·a patianiko ra·baaniko on·china. An·chingni janggi tanganio, an·ching progress ong·na nangenga, maia an·chingko salikenga? To, ia bobilni pakmade namen bilak. Iakode na·a ramram pe·e galna man·jawa. Joshua-na Isol instruct ka·a. Iakode spiritually-sa na·a pe·na nanggen. Gisikni gitasa. Be·enni gita na·a pe·na man·jawa. There are things that it will never be resolved naturally, physically. Iade spiritually deal ka·na nanggipasa. Uni gimin Isol Joshua-naba agana, ia Ark of the Covenant. Maia, Isolni dongram, Isolni presence, Isolni anointing. Iako na·a simsakbo Joshua. Uno mai donga? Ge·eta mingchigni donga. Commandments-rang donga. Isolni word donga uno, katta donga. Manna donga uno. Mai donga unora? Isolni presence donga, Isolni anointing donga. Isol Joshua-na agana, protect that anointing, anointing-ko protect ka·bo. Priest-rang gnang, chel·chakbo anointing-ko. Aro jensalo Isol Joshua-na aganenga, Isol jensalo Joshua-na aganengon, word, ua kattao segiminko na·a ja·rikbo. Kattako na·a meditate ka·bo. Instruction-ko nibo. Uano sea gita na·a tik tak dakna gita an·chingbo. Bang·bata Christian-rang Bible-ko daily basis-o poraija. Isolo bi·ja. Iako chinga bajaroba aganpakenga. Gimikchin aganpakenga. And we are very proud to call ourselves a Christian. An·ching an·tangtangko Christian ine mingnade bilongen rasong daka. Indiba, if you do not live Christ, Kristoko na·a tangja ong·ode, your Christianity is nothing. Nang·ni Christian ong·ani zero ong·a. It's nothing. Mamung. An·ching Bible-ko poraina nanga. Isolo ja·dusuna nanga. Aro Jisuni Isol Joshua-na instruct ka·a. Ia instruction gitasa Joshua re·angna gita nanga. Isolni victory-ko man·na gitade. Ia Akanni papko chonna gita nikata. Indiba, gimik mande gimikni Israel gimikna effect ka·a. Ia Akanara da·ode, mande saksa giljao pap ka·ani manang aganjaenga. Gilja gimikni member gimikko saksa mandeni papko gipatako aganjaenga. Indiba, ia Akanara nang·ni ka·tongoba dongna man·a. Ia Akanara angni ka·tongoba dongna man·a. Jeni ka·tongoba nape donge kam ka·na man·gipa Akanni gimin anga aganenga. Ia Akanko an·ching so·otna nanggen. Akanni papko an·ching ra·galna nanggen. Maina, Isol agana, Israel pap ka·aha. Aro Israel bobilni kosako chadenga angjawa. Uni gimin ia somaini bako Isol angna cheaniko on·aha. Isol an·chingna cheaniko on·aha. Amen. Isol an·chingna cheaniko on·aha. Aro jensalo Isolni ge·etani gita, Isolni katta gita, Isolni revelation gita an·ching re·anggen. Isolni leadership gita re·anggen. Darang bobilba nang·ni mikkango chadenga amjawa. Isol Joshua-na agana, "No man will be able to stand before you." Darang mandeba nang·ko block ka·na man·jawa. Darang mandeba nang·ni ramao chadengna man·jawa ine agana. Amen. Nothing will stop you. A·gilsako bang·a progress-rang stop ong·naba gnang. Indiba, Isolni nang·na pattiani, Isolni nang·ko ra·doani, Isolni nang·ko jakkalani, it will not stop. Isolni nang·na ka·saani, it will not stop. Mamung saloba stop ong·jawa. Amen. Isolni nang·na dakani jokgen dongaigen. Isolni nang·ko ra·doani, Isolni nang·na pattiani, it will flow. Nang·na jokgen. Jericho will not stop you. Jeriko nang·ko neng·takatna man·jawa. Sun will not smite you. Sal nang·ko dokna man·jawa. Nor the moon by night. Aro walo jajongba nang·ko dokna gita man·jawa. No matter what you are going through, mai dakgipa neng·nikaniko na·a re·angenga, nang·ni problem-ko da·alo na·a Isolna ra·babo. God of Joshua will help you. Joshua-ni Isol da·alo nang·na dakchakgen. Joshua-ni Isol nang· baksa gnang. Joshua-ni Isol ang baksa donga, nang· baksa donga, an·ching sakanti sakprakprak baksa gnang. Na·a Isolko jakpatnabe. Nangani somoiosa Isolko am·gitkainabe. Isolko am·bopangna nambo. Da·alo na·a am·aha. Isol nang·na answer ka·aha. Uni ja·mano na·a gualnabe. Na·a pangnan Isolko gisik ra·bo. Konchi ritam 10-ko Jisu Kristo an·sengataha. Bible rongtalataha ine agana. Konchi ritam 10-ko Jisu an·sengatani ja·mano saksasa Jisu Kristona re·bapile mitelaniko agana, 9-de re·bapiljaha. Jisu Kristo sing·aha, angara 10-ko an·sengatjachima? Bang·a manderang Isol uamangna namako dakaha ong·ode, Isol uamangna gari gitalko on·aha ong·ode, Isol uamangna nok building on·aha ong·ode, Isol uamangna ra·a ong·ode, bang·a manderang namgipa condition Isolko jagritkata. Indiba jensalo nangenga, Isolko sandiba. Ian dake an·ching ong·jana. Let nothing stop you. Nang·ko mamungba neng·takatjachina. Let nothing stop you. Isolni presence ia biapo gnang. Isolni anointing ia biapo gnang. You are bigger than our problem. You are greater than the mountains. You are higher than the heights of all mountains. Miracles happen. Jensalo na·a move ka·gen, miracles will happen. Chingni life-o Gitel, na·a jensalo kam ka·gen, move ka·gen, na·a ogen, na·a ka·gen, aiao manderang ogen. Gitel, chinga nang·ko Akanni sabisi, Akanni pap, pilak cha·chipilani, pilak gogeani, pilak ka·gapani, pilak malice, pilak bitterness, pilak slander, pilak gossip, every unclean spirit, come out in Jesus' name. Ong·katchimani. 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 Jabadela wadiri bachina. Whom the Son sets free is free indeed. Jekon Isolni Ge·e jakadel ong·ata, uan jakadel chong·motgipa ong·a. Whom the Son sets free is free indeed. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Isol na·simang surrender ka·bo. Isol na·simang pakwatbo. Nang·ni nokdangko Isol na·simang pakwatbo. Nang·ni jatko Isol na·simang pakwatbo. Pakwatbo Isol na commit ka·bo. Isol nangko. Mantalo zera la la kasiama. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lerobo shaya manta bala sata kalabase. Brondo boso. Mitela Jisu, mitela gitel. Gitel, anga nang·ni dedrangna tom·tomaniko agana. Nang·ni dedrangna anga katchaaniko agana. Nang·ni dedrangna anga silroroaniko agana. Gitel, nang·ni dedrangna anga chu·sokaniko agana. Gitel, nang·ni dedrangna anga nang·ni chengchakaniko agana. Nang·ni dedrangna anga ra·doaniko agana. An·senganiko agana. Tangbanganiko agana. Silroroaniko agana. Isol Jehovah nang·na patichina. Isol Jehovah nang·ko rakkichina. Israelni Isol uni mikkang, uni rasong nang·ni kosako teng·suchakchina. Aro ua nang·na ka·sachakchina. Israelni Isol jena anga nang·nike on·enga, uni bil aro rasong dakgipa mikkangko de·chaoe ua nang·chipak niachina. Aro ua nang·na tom·tomaniko on·china. Jisuni bimungo pilak agana. Amen. Amen.